Oˇ ve teˇ hkeh a ceh teˇ maˬ miˬ laˬ haˉ ve law. Chi ve awˬ kaꞈ caˇ oˇ a hpu liˇ k'oˆ a laˇ ve leh, a ceh teˇ maˬ miˬ laˬ ngaˬ. A mawˬ teˇ shiˉ hk'e mehˆ g'a hk'aw nyi teˇ g'aˇ hk'aw nyi a nyi caꞈ kiˇ nyaˇ g'a yaw g'uˇ hk'aw kuˬ leh hk'e ve, Sunday haꞈ a nyi chaw pon geh laˬ haˉ ve leh, ngaˬ yehˬ lo ngaˬ yaˇ miˇ haˉ shu ba laˬ ve awˬ chi teˇ caˇ teˇ maˬ, oˇ ve leh ca hpuˇ kiˇ laˇ leh, meh meh teˇ caˇ ve ha leh a kaꞈ taw geh, hk'e taw leh yaˇ awˬ bon jaˇ te leh. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon teˇ peꞈ lawˇ ve chi leh bon lawˇ piˇ ve, liꞈ hkawˇ leh kaꞈ leh hpehˇ kaꞈ te yaˇ. Ha pehˇ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bvuhꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a ha shaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ lo bon leh awˬ hk'aw lo g'a laˇ leh nawˬ g'a chiˇ mvuh sheˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ sheˍ, nawˬ geh bon g'a lawˬ sheˍ. Te leh sheˍ yaˇ ve leh ngaˬ hui g'a peuˬ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ha shaˍ shehˍ kaꞈ leh teˇ g'aˇ le le awˬ bon na ve leh chehˇ sha cawˬ sha vaˇ sha cawˬ leh g'uˇ suhˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ le le shehˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ g'aˇ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ.